Buenas tardes, Comisión de Auscultación. Mi nombre es Arturo Flores Galicia, de la licenciatura en Contaduría Pública, con matrícula 2020-81945, y en pleno uso de mi libertad de expresión, me permito proponer a la maestra Laura Gatica Barrientos, docente de la Facultad de Contaduría Pública, para que sea considerada como candidata para el proceso de elección de dirección de la Facultad de Contaduría Pública. Esto en reconocimiento a la trayectoria, capacidad profesional, cercanía y aprecio a la comunidad estudiantil de la misma. Agradezco su atención prestada y que tengan bonita tarde.